Medam e mesie e bann ti zanfan, bonswar. Li fer enn gran plezir anons ou laveni d'enn ot web TV ki apel Juggernaut Web TV, ki li 100% morisien, realize par bann Morisien an langaz kreol prinsipalman. Nou pou donn tou Morisien zot sans pou prozet zot prodwi odioviziel kom mimikri, prezantasion, dans, san, talan kase, ensi de swit, lor nou web TV. Tou personn ki interese pou partisipe, ou kapav telefonn lor 5 980 76 39 ou email lor Pravif Internet pou realiz zot proze odioviziel. Mo sir ek sertin ki zot tou pou dakor avek mwa ki nou pei finn fer enn progre imans ekonomikman, ki li dan ledomenn dispor, tourism, indistri, lesega, transpor, finans, etsetera. Me dan lesekter kour ou long metraz prodwi par bann Morisien, sirtou an lang kreol, nou ankor bien aryere. Pourtan, bann pei ki dispoz mwin mwayin ki nou pei, kom bann pei Afrik, Madagaskar ek lezot, bannla finn fer bann perse atraver lemond. Lakestion prinsipal ki nou Morisien nou bizin poz noumem, kifer Lil Moris pa pe dekole kom enn pei kot nou kapav realiz nou prop fim a lakiltir morisienn? Eski nou pena bann talan kom akter, prodiser, direkter, mizisien, koregraf a Lil Moris? Oubien ena sa bann talan la, me fot a bann otorite ki pa pe kapav inir bannla pou koumans enn indistri filmografi? Ena mem pou dakor ki ena enn sort de boykotaz par bann institision ki zot per laemerzans de nouvo artis pou bann fim kourmetraz ou mem bann fim longmetraz. Zot per ki atansion enn nouvo artis pa pran zot fotey kot zot pe asize e zot pa alaoter. Lemond pe evolie e azordi lakalite imaz, son, konsepsion, montaz e prezantasion finn konn enn nivo bien profesionel. Me, kan ou get bann prodwi odioviziel fer par bann institision a Moris, li paret ki li enn program copy and paste ki mem pa a 10% konpare a prodwi orizinal lor ki zot finn kopie, malgre zot dispoz bann ekipman bien profesionel. La, mo pou fer enn reket a nouvo minis di kiltir, Onorab Baboo, pou introdwir bann kourmetraz ou longmetraz a lasenn MBC ou mem lor senn MyT par bann prodikter indepandan ki, dan enn sort, pou ankouraz bann prodiksion lokal. Bann program la pa pou kout ser e anmemtan nou pou ankouraz bann nouvo artis filmografi emerze e krwar mwa, ena boukou artis a Lil Moris e mo sir ek sertin ki dan bann ane avenir nou pou ena enn lindistri di fim pli profesionel a Lil Moris. Donn sans a talan morisien e nou bann artis morisien, nou promet ou ki nou pou alaoter de zot konfians. Mersi.